Ora awaseru kai dilanti di BC. En bèrdat e awaseru a kana un tiki mas dilanti kon ku nos. Nos ta spera ku nos por a solushoná e problema aki òf kuminsá riba dje promé ku e temporada di awa kuminsá. Na e momentonan aki nos a kuminsá, nos a duna opdracht pa e fase tres di Kaya Grandi. El a dura un tiki, esei nos a duna nos diskulpa p'e tambe. El a dura un tiki, nos tabata focus mas tantu tambe pa nos wak kon nos ta bay solushoná e problema di awa. Awor ki nos tine definí, nos a e proyekto ta wòrdu repartí den tres den tres fase. E promé fase nos ta kuminsá focus riba e desagwe ku tin dianchi di di Subway, nos ta bisa dilanti BC, pa nos solushoná esei. Despues simultaneamente tambe nos ta kuminsá ku e trabounan den Kaya Grandi, kaminda nos ta bay sigui ku e fase tres di drecha Kaya Grandi, e kaya di Gios. Anto e de laatste fase di henter e proyekto lo ta drecha e kaminda ku ta kuminsá for di dilanti di Subway, e kaya sin nòmber ei, anto e ta finalisá te na Telbo. E proyekto lo dura aproksimadamente seis luna. E ta awor ku nos ta den deliberashon ku e kontratista tambe einan pa nos por hasiel e mas efisiente posibel pa evitá ku e por tin molèster pa pa públiko. E kaya ta keda habrí. Esei ta nos focus, nos ta keda nos ta keda pa mantené e kaya abrí i pa nos hasi e e trabounan pa evitá ku tin molèster pa e komersiantenan einan i públikonan tambe ku ta hasi uso di e fasilidatnan den kaya.